keraamiliste plaatide salong Interno. Uksed ja aknad Haapsalu uksetehasest. Spetsialistid soovitavad, meistrid eelistavad. Täna räägime erinevatel arhitektuursetel ja sisearhitektuursetel teemadel. Pikemalt peatume tekstiilil. Kõigepealt aga ühe Merirahu eramu sisekujundusest, mille autor on Aet Piil. Millises ehitusfaasis maja oli, kui sina sellega tegelema hakkasid? Maja ehitust ei olnud alustatud, maja projekt oli olemas, need on jämera projektid, mis on juba oma olemuselt sellised väga läbimõeldud ja väga funksionaalsed majad. Ja meie siis koos kliendiga tegime siis väikeseid siseplaneeringus väga väikeseid muudatusi, sest sellele majal on just iseloomulik väga funksionaalne läbimõeldus. Sellel majal on eraldi köök ja söögituba ja nii-öelda teises tiivas on siis puhkekompleks, ehk siis elutuba koos saunakompleksiga ja teisel korrusel on magamistuad. Räägi natuke selle maja värvi kontseptsioonist. Majas on kasutatud kolme värvi, kui neid üldse värvideks nimetada saab, on valge, must ja hall. Aga selle maja põhiolemus baseerub selliste huvitavate materjalide kontrastile. Lisaks siis muidugi valge musta kontrast, et selline see elutuatsoon, mis on suur ja avar, see on siis täiesti valge, erinevate tekstuuride, erinevate materjalidega, kamin on valge klaas ja köök, mis on siis nii-öelda teises majatiivas, on siis selline musta valge kontrast ja natuke läbib see must värv läbib ka seda puhketsooni, ehk siis saunades on ka kasutatud täiesti musta plaati ja teisel korrusel on siis ka põhitooniks valge, just nimelt see osa, mis elutuppa nii-öelda esimeselt korruselt paistab läbi aatrumi. Aksendiks siis kogu majale on soojades hallides toonides magamistuba, kus on siis tehtud koostööd Maaritsa Lukaga, kes on siis teinud sinna kardinad ja kui vaadata siis mitte ainult magamistuba, vaid terves majas on Maaritsa Luka kardinad ja kõik need tapeedid on temaga koostöös valitud ja tapeedi motiive on kasutatud siis ka akende peal. Rääkides siseviimistusmaterjalidest, on sul seal palju kasutatud läikivaid pindu ja klaasi? Kuna see maja üldmulje pidi olema hästi valge, hästi õhuline, läbipaistev, helge, et siis ongi klaasmaterjaliks, mis annabki läbipaistvust ruumidele. Siin on kasutatud klaasis kaminat koostöös tormituviga. See on väga hästi õnnestunud meil, sest meile meeldib kõigile väga optivaid klaas, mis loob klaasile sellise eriliselt valge värvi. Ja samas klaasis lükandukset tegelikult ongi kombineeritud siin erinevaid klaase, erinevaid läikevaid pindu, siis kõrgläikeliste kappide näol ja valge spoon, pluss siis nahast mööbel, pluss siis Hector Laidi küll värvitu, aga väga suurepärane valgusti koosneb ka nii-öelda helkivatest, läikivatest detailidest ja väike iva selle lambi puhul on see, et kui tapeedi peal on männi puud, männi ladvad, siis lamp on tegelikult männi käbi. Köök on söögitoaga koos ja saun elutoaga. Millisele perenaisele see köök on niisugune valge, suur? Kindlasti see on iga perenaise unistus. Esiteks ta ei ole elutoaga seotud, nagu tänapäeval viimasel ajal probleemiks on. Teiseks on ta tõesti suur ja avar. Kolmandaks on köögis lett ja samas mahub sinna ka ära söögilaud kümnele inimesele. Lisaks tema funksionaalsusele ka see värvilahendus, et siin ongi nagu ühes ruumis on nii-öelda kaks ruumi
et on siuke steriilne, valge, puhas köögipool ja mustaks peitsitud naturaalse spooniga viimistletud pinnad, siis söögilaud, lett, puhvetikapp, et on ja ka valgustiga, et must valgusti laua kohal plus siis valge kubu köögikohal, et see on selline mõtteline eraldus. Ja noh, loomulikult lisaks siis sellele kujundusele on puht funksionaalsus, et siis köök kasub ühes majatiivas ja tõesti elutuba saun teises majatiivas, et isenesest niimoodi peakski nagu üks maja tegelikult olema. Mitte, et sa teed omad suur toredat maja ja valmistad toitu samal ajal kui peremees jalgpalli televiisorist vaatab. Siin on põnevaid leide, mis pole sugugi nii kallid, kui võiks arvata, kuigi näevad luksuslikud välja. Jah, näiteks laud, mis on tegelikult pärit maskust ja tõesti hind oli imeodav ja teda võib võrrelda ükskõik millise Itaalia laua, aga samas pehme mööbel, mis samuti on täiesti Eesti toode ja Eesti hinnaga saadud. See on täiesti tavaline, et eelarve kipub lõhki minema, kui maja hakkab valmis saama ja ka on väga tavaline see, et kui sul on ümberingi, on ilus ja kvaliteetne, kvaliteetsed kangad, kvaliteetsed kardinad, siis mõni odavam, lihtsam detail võib sinna niimoodi sulanduda, et keegi arugi ei saa, et see ei ole disaini poest ostetud. Selles magamistoas on kohe selge, kes oma kappi koristab ja kes mitte. Räägi natuke sellest planeeringust ja eriti voodist. Nii nagu köök peab olema väga hästi planeeritud, tegelikult nii peaks olema ka hästi planeeritud magamistuba. Alati ruumi nappuse puhul pole see võimalik, aga antud juhul on peremehe ja perenaise garderoob, mis on minu arust ülioluline. Teiseks saab minna magamistuast vannituppa, mis on samas väga oluline, et on ikkagi täiesti oma privaat ruum. Ja kui rääkida siis värvi lahenduses, siis kogu see kompleks on ühes värvi kammas, ehk siis hall, kui seda üldse värviks nimetada saab. Ja pigem on siin rõhutatud siis erinevaid materjale, valgustid mängivad väga suurt rolli ruumides ja loomulikult siuksed kvaliteetsed ja läbimõeldud aksessuaarid, mida ei ole küll palju, aga sellises hallis vannitoas hakkab iga pisemgi detail silma. Nüüd kui edasi siis garderoobi tulla, on garderoobi korpus on hall, seinad on hallid, kardinad on hallid, tapeet on hall, aga et siis asi nii-öelda liiga halliks ja igavaks ei läheks, siis on aksendiks valge põrand. Ilma selle valge põrandata oleks see ruum nii-öelda võib-olla tasakaalust väljas või võiks mõjuda tõesti hallilt või igavalt, aga halli puhul on väga oluline sellised aksendid, et olgu siis põrand puit või valge, aga igal juhul on tal vaja midagi kõrval, et ta ei muutuks igavalt halliks. Ja mis oli ka minu selline taotlus ja soov, kui seintel on selline geomeetrilise mustriga justkui natuke range hallikirju tapeet, mis on siis ka Maarits ja Luka salongist Smartexist, siis kardinaid või aknaid katab siuke pehme hall kangas, et siis tekibki nagu hallil erinevaid vorme ja erinevaid struktuure. Ja muidugi sa siin märkimata jätta ka väga kvaliteetset ja väga mugavat voodit, mis on siis pärit firmas Cameo. Ta on kuidagi millegi pärast Eesti turul nagu jäänud kahe silma vahele. Soomes on ta väga tuntud ja hinnatud, aga ta teeb väga-väga kvaliteetseid, tõeliselt kvaliteetseid ja selliseid luksuslikemaid voodeid just natuke sellises Ameerika stiilis. Väga paljud inimesed tahavad just siukest kõrget ja väga mugavat ja siukest luksuslikku voodit. Mis on siin sunruumide juures sulle oluline olnud? Sunruumides oleme kasutanud Vitra Sun tehnikat, ehk siis eeskätt WC potte, mis on nii minu kui ka väga paljude teiste sisearhitektide lemmikuks, just nimelt oma väga ilusa, lihtsa ja teatud mõtte siis klassikalise disainiga. Ja Vitra see toote amplua on väga lai, et ta teeb väga ilusaid selliseid lihtsaid nii-öelda normaalsetesse kodudesse normaalsetele inimestele sandtehnikat. Mis puudutab valamuid, see on üks vaieldamatult minu lemmik. See on valamud koos tööpinnaga ja seda ma kogu aeg räägin, et valamu tööpinnaga valamu vannitoas on sama oluline kui tööpind köögis.
Ja valamu, mis on siin siis kasutatud, on suhteliselt uus Eumari toode, mille me siis Eumariga koostöös nii-öelda välja mõtlesime. Ja selle valamu eripära on siis see, et valamule saab tellida nii pikka tööpinda, kui täpselt vaja on, kuni 3 meetrit. Saab kasutada 2 auguga valamut, saab kasutada 1 auguga valamut. Ja minu arust on see täiesti ainuke võimalus, et teha oma vannituba funksioneerivaks, sest tööpind köögis ja tööpind vannitoas, see on täiesti mõlemas ruumis elementaarne. Mis on selle eramu juures sinu arust kõige suuremad õnnestumised olnud? Üks asi kindlasti see värvi lahendus, et loomulikult on alati väike hirm, et kuidas see kodu ikkagi lõpuks välja näeb, aga juba see, et just nimelt kui sa kasutad ikkagi ühte värvi ja seal ei ole selliseid rõõmsaid aksente, mis nii-öelda pilku püüavad värvide näol. Aga kui see maja valmis sai ja kui sai uhke Hector Laidi käbi lakke, siis võis rahul olu lugeda tõesti kõigi silmist nii meie, kes me seda aitasime teha, kui ka perenaise. Lihtne osta, paigaldada ja lihtne omada. Ruuki katused, et koduomanike elu oleks murevaba. Elutoa mööbel nägi välja luksuslik, hinnapoolest on aga tegu üllatavat soodsate leidudega Maskust. Aet peali jutust jäi kõlama, et enekord võib väga esindusliku mööblitükki leida nii-öelda tavalisest poest, minemata sisustussalongi. Jah, see on tõsi. Et näiteks meil on siin üks kõige lähim näide, üks selline kasaniimeline diivanilaud. Tal on 2 abilauda, mis käivad ka välja abilaudadeks, kui vaja on. Ja samuti see maksab palju. See ei ole disain mööbel, kuigi ta on sama kvaliteetne. Et siin on olemas samasugune akriilikiht, mis tagab seda, et lauapind on alati ilma kriimustuseta. Kas see on ka kuumakindel? See ei ole kuumakindel. Et kindlasti, kui panete siia mingisuguse kohvitassi, siis on soovitatud kasutada ka sellise rullo kandiku või sellise rullo aluse, mille peale see tassi siis panna. Design mööblist edasi rääkides, meil saab leida ka selliseid diivanilaudasid. See on nüüd originaalne Belluse laud. Ta on design mööbel, aga nii selle hind on väga hea. Siin on üks jällegi selline ümmargune diivanilaud. Siin sees on võll, mis ühendab need 2 väiksemat osa oma vahel. Ja see tagabki seda, et lauda saab teha nii suuremaks kui väiksemaks, sõltub sellest, et mitu inimesel külas hetkel on. Siis me soovitame sellise pelge mehhanismi, et see käib väga lihtsalt lahti, et võtame need dekoratiivpadjad siit ära. Ja siis ta lihtsalt keerab ennast ise välja, tal on sellised spetsvedrud sees, mis aitavad ju sellele. See madrats on nagu päris voodis. Ta on Bonnel nimeliste vedrudega. See tähendab seda, et see sobib igapäevaseks magamiseks. Kas aga ta kokkupandult või diivanina on ka mugav? Selles mõttes, kuna siin on mehhanismi karkass sees, siis siin ei ole istmetes eraldi vedrusid, selliseid nousak nimelisi. Küll aga siin on kasutatud külmvaht täidiseks. Ehk siis ta ei vaju nii kiiresti ja ta lihtsalt taastub. Siin on näha ka seda, et need katted käivad lukkudega ära ja soovi korral neid saab eraldi ära võtta ja pesta. Kas selles elekter sinises toolis on midagi erilist? Jah, see tool on mõeldud teleka vaatamiseks.
Igas toolis on olemas kolm laiust, et näiteks see on hetkel kitsas tugitool, see on natuke laiem. Aga kuigi mehhanismid ja siis selle tugi ja need kõik kalled on samasugused. See tool on mõeldud teleka vaatamiseks ja raamatute lugemiseks. Et kui sa kallutad selga, siis sa tunned, et mingisugust eraldi patti siia vaja ei ole. Et see mehhanism toimib nii, et ta toetab selga, õlad, kaela, kõike. Siin on raamatu lugemiseks kandik. Ta toimib nii diivanilauana, et saab kohvitassi panna, kuigi saab kasutada ka sellise raamatute aluseks või läpaka aluseks. Et ta on igatepidi ergonoomiline, et inimene saab leida just talle sobivad mugavad asendid. Puks ja roosa on mööblitööstuses ka moes. Hetkel moes on pigem selline tume lillakas toon ja siis selline midagi maasika värvi. Kas poleks kindlam osta neutraalse põhitooniga diivan ja seda siis vastavalt tujule või aastajale erinevat värvi pattidega näiteks ilmestada? Jah, näiteks siin on kohe üks selline näide, et siin on mustas kunstnahast karkass. Kui te näiteks mitme aasta pärast tüdinete sellest tumedamast kangast, siis on võimalik endale eraldi tellida just need patjade katteid. Et need käivad lukkudega ära ja saab valida sellist värvi, nagu vaja on. Merirahu elamu sisekujunduses nägime elegantset valget klaasikattega kaminat. Ka Raikivi salongis näeme hästi palju erinevate viimistlusmaterjalidega kamineid. Kasutatud on nii spooni, metalli, kroffi, kõik on ainult enda fantaasia piirides. Igal ühel on võimalik endale koju leida soe ja sümpaatne küttekolle, mis sobitub sisekujunduslahendusega. Näiteks korteris kasutamiseks on aga väga huvitav ja mugav lahendus gaasikamin, mida saab paigaldada tegelikult pea kõikjale. Gaasikamin annab ka üllatavalt palju sooja. Nägime Merirahu eramus hästi terviklikku tekstiilide ja tapeetide kasutust. Vestleme nüüd Smartexis ka sellel teemal, kuidas saavutada head ja terviklikku lahendust koos tekstiilide, vaipade ja kõige muuga, mis sisekujunduse loob. Antud objekti puhul, kui ma esimest korda sinna sattusin, mul oli kohe teada, et söögituppa tuleb panna see kangas, mis toetab seda elutoa tapeeti. Ja elutuppa läks tegelikult täiesti tavaline ja lihtne kangas. Aga oluline on see tulemus, et kõik koos mõjuks tervikuna. Et kui üks lahendus oli juba leitud, siis sealt edasi argnesid kõik need kiled, mis ustele akendele sai pandud, et mitte liigset tekstiili rohkem tekitada. Tekstiiliga on alati nii, et ta peaks olema nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik. Et ei ole vaja kunagi teda nagu üle forseerida. Tihti peale ongi nii, et tegelikult see ruum ise räägib sulle, mida ta tahab. Selle objektiga oli minul küll täpselt niimoodi. Kasutasite antud objektil ka sellised hästi huvitavaid lõigatud kangaid, millega siis tegu oli? Ja need on söövitatud kangad, et see on nüüd prantsuse disainifirma Elitis, kellel on hästi põnevad söövitatud kangad ja need on ideaalsed just selliste paneellahenduste tegemisele. Et neid saab alati kombineerida siis ühevärviliste kangastega ja see on, nad on niivõrd efektsed ise, et nende juurde juba mingit väga lihtsaid ja tavalisi kangaid sobitada on hästi lihtne. Tihti peale nad haakuvad ka väga ilusasti niisuguste lihtsate, faktuursete tapeetidega. Aga see kangas ise on nii atraktiivne, et ega seal rohkem enam midagi eriti vaja ei olegi. Lahenduse juures ongi hästi oluline siis selline kombineerimine ja tekstiilite tapeetide kõige muu kokkusobitamineks ole. Jaa, seda küll. Et ma arvan, et kõigepealt tuleks otsida või siis koos kliendiga, mis temale nagu kõige hingelähedasem on. Ja kui ta on nagu teinud mingisuguse valiku, kas siis mingi kanga poole või siis mingi tapeedi osas, siis tuleb lihtsalt teda vaikselt üritada suunata. Et kunagi ei saa olla väga
atraktiivset kahte asja, et ei tapeeti ega kangast, mis hakkaksid oma vahel konkureerima. Et oled, ruumis peab olema miski asi, mis pilkud köidab. Võibolla see on hoopis diivan, võibolla see on tapeet, võibolla see on kangas ja kõik ülejäänud peavad siis nagu sellele alluma. Ehk siis kokku peab saama ikkagi üks ilus tervik, kus üks asi täiendab teist. Mida teil hetkel hästi innovaatilist on, millest võibolla te ise vaimustute või mida te nagu hea meelega jagaksite meiega? Et meil on nüüd hetkel tulnud väga toredad, innovaatilised vinüülkiust vaibad ühe väga energilise Ameerika daami Sandra Šilevitsi poolt disainitud. Et see on nüüd nende jaoks täiesti innovaatiline suund. Nad on tehtud siis vinüülkiust kummi alusel, et nad oleksid libisemiskindlad. Nad on väga-väga vastupidavad ja väga kergesti hooldatavad. Ja peale selle nendega on töötatud kaua-kaua aastaid ja nüüd on nad seene ja hallituskindlad, et neid on nagu väga mugav kasutada, kas siis niisketes ruumides, esikutes või näiteks basseiniruumides ja välisterrassidel. Et eluruumides võib olla niisugused tagasihoidlikumad ja soliidsemad toonid, aga need värvilised ja säravad triipudega sobivad väga hästi basseiniruumi või kuskile terrassidele. Lisaks sellele on Šilevitsi firma välja töötanud ka vaibad, mis sobivad elutuppa. Ja eriti hästi sobivad nad avatud kööksöögituppa, köögifrondi ette, kus on väga palju kõndimist ja kui on veel naturaalne loodusparkett, siis see kaitseb parketti ja väga kerge on neid puhastada, kui sinna vaiba peale peaks ka midagi sattuma. Ja samasuguse struktuuriga, nagu on need elutoa vaibad, samasuguse struktuuriga on ka lauakatted, mis näevad väga soliidsed välja. Šilevitsil on veel selline roheline mõtteviis nii-öelda taaskasutus, et kui te olete ostnud selle Šilevitsi lauakatted ja ühel hetkel olete nendest tüdinud, siis te võite need tehasesse tagasi saata ja need töödeldakse uuesti ringi ja te võite uued katted saada 15% soodsamalt. Vaipade juurde nüüd tagasi tulles on meil ka naturaalsed villavaibad Saksa firmalt. Need on siis kas sellest uus villast, jutest või kaamelikarvadest. Et need viimased uued on nüüd sellest viimasest kollektsioonist hästi atraktiivsed. Ja kui klient küsib, et kuidas neid puhastada, et siis tehas ütles, et tavalise tolmuimejaga üks kord nädalas, aga mitte selle karvase otsaga, vaid sileda otsaga tolmuimejaga ja pidi väga hästi puhtaks saama. Teil on selline hästi suur ja eksklusiivne valik siin, aga mis on selle juures su enda võibolla lemmikud või sellised silmarõõmud siin? Mul on üks kindel lemmik, et see on ka Prantsuse firma Elitise kangas. Et seda saab nüüd kombineerida ka selle kanga põhjal. Põhjakangast on eraldi ilma selle mustrita, et teda on nagu väga lihtne ja mõttekas ka kombineerida, sest see kangas iseenesest on suhteliselt kallis. Aga kombineerituna kokku siis ilma selle mustrita ta annab väga hea tulemuse. See on nüüd firma Elitise sügisne kollektsioon ja need tapeedid on nüüd 125 cm laiad. Need on tekstiilid ja neid saab samamoodi kasutada ükskõik kus kohas sisekujunduses. Aga kuna need on küllaltki hinnalised, siis võib-olla need kasutus võiks olla kuskil teatud kohtades, kas või pildiraamises. Me näeme siin hästi palju erinevaid võimalusi siis tõesti kombineerida kangaid tapeete, et väga palju põnevaid mustreid samas. Millega on siin tegu täpsemalt? See on nüüd selle Prantsuse firma Elitise sügisene kollektsioon, mille märgusõnaks on Aafrika. Ehk siis kõik tapeedid ja kangad on nagu inspireeritud Aafrika mustritest, kuigi siin mõned on ka Araabia mustritest inspireeritud. Hästi värvilised, hästi julged. Ja miks mitte tuua siia halli sügisesse natukene värvi juurde, et peab lihtsalt julgustama inimesi. Sinu kodu kauniks teeb sisustusweb.ee. Rohkem ruumi elada. Tank. Thank you.
Ektolight, valguse algus. Sadolini värvikeskuse kauplused Tallinnas, Tartus, Pärnus. Oleme külas uues kesklinna korterelamus, mille autorid on arhitekt Karmo Türa ning insener Revo Luk. Siin, kus on hästi oluliseks peetud mugavust ja hoon all on isegi oma kohvik, pole imestada, et alles on vaid mõned üksikud korterid. Antud korterelamutel on lausa ideaalne asukoht kesklinnas, aga samas on siin üllatavalt vaikne. Jah, meie korterelamu asub aadressil Ravitänav 13, mis on siis Hotell Olympia vahetus läheduses. Antud korterelamul on lähedal nii bussipeatused kui erinevad vajalikud teenindusasutused. Kortermajade asukohta on tõepoolest ka hästi õnnestunud ära kasutada selles suhtes, et korteritest on kõikidest väga head vaated, samas on näha ka rohelust ja valgust tuleb sisse. Jah, meie üks lähteülesanne ka arhitektile oli see, et korter on kuigi ta asub nii-öelda majade, teiste majade vahel, et sealt oleks piisavalt palju korterites valgust. Ja samuti oli, mis on nii-öelda siis juba varasemast, aga puud ja rohelused. Tõeme nii, et meie kinnistu kaks niisugust põhipuud on siis üks suur hobukastan, mis on taga hoovis mänguväljaku juures ja teine siis on suur väga vana vaher, mis on annab omakorda väga ilusa rohelise fooni antud kinnistule. Hoone puhul torkab silmaga kohe selline väärikas ja soliidne materjalide kasutus, seda siis nii väljas kui ka interjööris. Jah, arhitektiga juba maja konseptsiooni luues sai palju rõhku pööratud materjalidele ja maja välimusele. Lisana oli meie üheks nii-öelda tugitalaks korterelamu koridoride kujundamine, sisustamine. Plaanisime kohe alguses, et oleks midagi, millega eristuda ja millega näidata suunda, kuhu poole võiks meie Eesti korterelamu ehitajad oma pilgud pöörata. Ja nimelt see, et maja, ehk siis kortermaja, ei hakka pihta korterist, vaid see hakkab pihta juba trepikoest, kus siis on üldkäidavad ruumid. Siis seintel asuvad vana aja, nimetame siis eelmiste aegade fotod, raamitud ja valgustatud, mis siis peaksid tänastele elanikele, korteromanikele näitama, milline cirka 100 aastat ja võib-olla vähem tagasi olid ümbruskonnas majad ja hooned. Lisaks siis kasutasime korterelamu koridoris tapeeti, mis ei ole samuti väga, väga tavapärane korterelamute puhul. Samuti tugitoolid, et oleks nii-öelda korteromanikel mugav ja mõnus toetada poekotti või siis isama istuda enne tuppaminekut. Arhitekt Karmo Türa hoonete puhul on tihti peale arvestatud ka energia säästlikkuse printsiipe, et seda ka siin, näiteks siin on kolmakordsed aknad ja muud sellist. Et kas see oli ka teie jaoks üks oluline lähtepunkt? Jah, just nimelt, kuna meil on tegemist suurte akendega, mis siis tuleb kindlasti teha nii-öelda võimalikult energia säästlikuks, siis kasutasime kolmekordset paketti. Väga palju tegelesime akende uu arvuga, et see viia miinimumi. Ehk siis see tähendab seda, et maja oleks võimalikult soojapidev, olenemata sellest, et on suured aknad valguskülased korterid. Veel üks selline kaasaegne asi, mida on teie poolt siis silmas peetud, on tegelikult turvalisus. Et siin on ka üks väga omapärane lahendus.
Jaa, nimelt on meil ümber maja infrapuna valvekaamerad, mis siis lindistavad ümber maja toimuvat ja samuti on võimalik korterites jälgida ümber maja toimuvat pilti, ehk siis, et piltlikult öeldes, kui on laps liivakastis või keegi ukse taga, siis sa saad vaadata rahulikult, mis seal on ja mis seal toimub. Mainisite siin kohal mänguväljakut. Ma näen, et antud elamute juures ongi lausa oma mänguväljak tagaaias olemas ja lisaks on selline tore võimalus, et hoone all on oma kohvik, kus võib ennestamas käia. Kui siin saa hakata mainima juba nii-öelda tugitalasid, siis oli, ütleme samuti, nii mänguväljak kui ka kohvik olid nendeks. Mänguväljak siis selleks, et oleks lastel, kes siin elavad, oleks huvitav ja mõnus seal mängida ja samamoodi on meil seal ka iste kohad, kus siis vanemad saaksid lapsi jälgida ja lihtsalt mõnusalt roheluses kesklinnas istuda. Kohvik asub meie tänavapoolse maja esimesel korrusel, kuhu siis saab kogu maja rahvas kui ka siis väljaspoolt inimesed tulla hommikul keha kinnitama kui ka siis kogu päeva läbi. Antud korterele ma tundub küll tõeliselt läbimõeldud ja selline hubane paik, kus elada, et eeldatavasti on teil väga menukalt need korterid ka vist ilmselt ära müüdud juba. Jah, mõned korterid on veel saadaval, kuid enamustes korterites toimub kolimine, inimesed sakerdavad ja juba enamus elavad sees. Et hing on majas sees. Antud hoonete puhul paistab välja, nagu te mainisite, et on üks alustala tõesti ka mugavus, on võimalus inimesel liftiga tõesti sõita oma korterist otse parklasse, nii et tegelikult välisruumi ei peagi minema. Vastab tõele, et eks tänapäeval mugavus on inimeste juures siiski üks niisugune määrav faktor oma kodu ja oma elamise otsingul ja tõesti, et meil on asub garaaž asub siis nii-öelda miinus üks korrusel, kus sa saad siis liftiga ilusti alla sõita nii-öelda ja vahepeatuse võid teha kohvikus, kus sa saad siis hommikusööki süüa ja siis õhtul vasta pidi jälle tagasi, et saad jälle süüa ja oma korterisse sõita. Ja nüüd tutvume vast valminud kortermajaga populaarses uue maailma piirkonnas. Tegemast on äärmiselt hea asukohaga, et asume südalinna kõrval. Samas on siin üsna vaikne, kuna tegemist on tupik tänavaga. Jah, uue maailma on tõesti hea rahulik piirkond, kus on samas kõik käeala läheduses. Võimalik jalutada südalinna, samas on kauplused, ühistransport, kõik väga lähedal. Kellele teie korterid võibolla mõeldud on või keda te silmas olete pidanud neid luues? Suuremad korterid, kus on 3-4-5 tuba, arvan, et sobivad kenasti peredele. Kuna hoovi peal on ka lasteväljak, sobib meie elamine kindlasti väiksemate lastega peredele. Arvan, et hästi hea ja mugav on käia meie juures tööl kesklinnas ja teistes Tallinna piirkondades. Lisaks ma näen, et siin on mõeldud mugavusel, et maja taga on parkimisplats, siin on väike mänguväljak ja enamus korteritel on olemas ka rõdud. Jah, soovikorral on võimalik autole hoovis parkimiskoht oletseda. Samas on rõdud korteritel, saab väljas istuda ja samas on igal korteril erandiga panipaigad, mida tihti kahjuks ei ole. Tegelikult pakute kortereid erinevas viimistlusjärgus ju ka, et inimesel on siin oma valikuvabadus. Me oleme jätnud selle võimaluse, et klient saaks ise omale kodu rajada, siseviimistluse kujundada, seda kõike meie abiga soovikorral. On võimalik osta siis valgekarbi kujul või siseviimistlusega koostus meiega valida sisematerjalide värvid.
saab viimistleda kodu oma soovide ja mõtete järgi, kasutada materjale ja värve kõike oma tahtmiste järgi. Hästi mõnus on see, et kõikides korterites on tegelikult hästi palju valgust, kuna siin ei ole väga kõrval asuvaid maju liiga lähedal ja samas paistab kõikidest akendest ka rohelust. Nii on, et uue maailma piirkonnas on valgust, samas vaikust, aknad on suured, aga meil siin müra ei ole, et saab aknaid avada ja seda loodust ja kõike nautida. Kuidas on lood säästlikkuse teemaga? Kas te olete energiasäästu ka silmas pidanud? See on üks olulisemaid asju olnud. Majal on reguleeritav keskküte, reguleeritavad radiaatorid ja lisaks on kogu maja välisfassaad soojustatud lisaks. Et majas küttekulusid kokku hoida, on välja ehitatud ka ventilatsioonisüsteem, et oleks pidev õhuvahetus. Korterite plaane uurides näeme tegelikult, et siin on ka selliseid toredaid erinevaid korteritüüpe, et katusekorter ja ka soklikorrusele minev läbi kahekorruse korter. Ja korterid on meil erinevad, pisut suuremad kui keskmise suurusega korterid. On katusealuseid korterid, aga nad on oluliselt kõrgemad kui tavaline arvamus katusetüüpi korterist. Samuti on ära kasutatud soklikorruse osa, kus on vannitoad, saunad, pesemisruumid. Mis teie jaoks selle projekti või selle maja juures tegelikult õnnestunud kõige rohkem on või mis teile endale südame lähedane või tähtis tundub? Mulle meeldib see, et on suured omanäolised korterid, on võimalik ise kujundada siseviimistlus, korteritel on rõdud, autot võimalik parkida kohe hoovi peale ja asju paigutada panipaika, et kõik on olemas, mis on korteri ja uue kodu juures vajalik. Valida on veel mõne huvitava ja suure korteri vahel, mis ootab uusi elanike. Lõpetuseks midagi kiiret, lihtsat ja loomingulist kanga džunglist. Millised on võimalused enda koju näiteks pühadajaks kiiresti efektset midagi luua, võibolla kangaste ja muude asjade abil? Kanga džunglist leiab erinevaid kangamaterjali, millega saab katta näiteks lauad ja valmistada ka kardinaid erinevaid. Siin on valitud välja lihtne atlaskangas, mida saab kasendada voodriga, mis on oluliselt odavam. Kuid atlas annab sellise ilusa läike. Seda saaks kaunistada või hästi lihtsalt ja kergelt erinevate organsadega, mis on mitmete trükkidega ja kui panna sellele punasele atlaskangale selline organsakate peale, loob ta sellise klassikalise jõulumeeleolu, mis on punase ja kullaga. Sama on võimalik kasutada kohe selle hõbeda poolt või siis üldsegi sellist miksitud kahenäolis poolt. Samas saab seda sama organsakangast kasutada ka erinevate teiste kangaste peal. Miks mitte, ei võiks olla jõululaudlina ilus selline läiki pruun. Ja selle saame samamoodi selle sama kangaga kasutada ära ja ehtida selliseks toredaks, hoopis teist meeleolu loovaks lauakatteks, mida saab kasutada ka kõik võimalike pidude ja sündmuste tähistamisel. Ehk siis rõhuda pigem sellisele pidulikusele, kuivõrd ei pea alati olema punane värv ja päkkapikud, et pigem selline särav ja võibolla pidulik stiil. Kindlasti, sest erinevate kangastega ja säradega on võimalik luua ju meeleolu ja selliseid tagasjõidlikumaid variante, et kõik sellise maitsejärgi, mis meile kodudesse sobib, et on võimalik teha igasuguseid trapeeringuid kergelt, vasetada nendele igasuguseid pokaale ja lauanõusid, et see annab sellise ilusa efektse lauakaunistuse lõppkokkuvõttes nagu välja. Ühesõnaga kombineerimisvõimalusi on lõputult, et võib tõesti osta lihtsalt ühe meeldiva kanga ja kasutada seda mõne aksendiga või tõesti kasutada mitmeid aksente ja lisandeid ja kihte koos. Jaa, kindlasti on meie traditsioonilised
linased kangad, mis on juba aegast ammusest võetud meie jõulukaunistuste nimekirja. Ehk kõige lihtsam variant on siia juurde tuua mingisugune väike etno paela variant, mis annab kohe sellele kangale teise ilme. Teine variant on siia tuua juurde, kombineerida erinevaid tumedate mustritega kangaid. Kolmas variant on siia peale meisterdada pitsist klaasikesi, mis kohe muudavad selle laua väljanägemist. Neljas variant on pritsida siia kergelt liimi ja siia peale puistata õrnalt erinevaid puudreid, tolmukesi, mis siis teevad selle pidulikkuse. Lisada võib ka väikseid pärlikesi ja kui siia nüüd tuua samamoodi mingid klaasi, siis ongi sellel meie linasel kangal teistsugune väljanägemine ja hõng. Teil on siin ka hästi palju kõik võimalike muid kaunistusi ja dekoratsioone, millest on võimalik kas või jõuluehteid meisterdada või muul moel kodus ära kasutada. Ja kõiki neid samu selliseid pärleid, sädelusi, asju on kõik võimalik kasutada igasuguste pokaalide, lauanõude, kõik võimalike väikeste lillekeste kaunistuste meisterdamiseks. Neid saab samamoodi piserdada üle veel omakorda puudertolmudega ja need tekitavad ise sellise toreda meeleolu. Samuti on tore kasutada selliseid kangaid, mida saab kasutada ka nii suvel kui talvel erinevates. Need on kahepoolsed, nendel on ühed pooled on rahulikumad, teised on vähe rohkem romantikat loovad või tuua siia samamoodi juurde mõnda pitsi kaunistust, väikest detaili. Et kõik see, sellega saab luua sellise väikse romansihõngulise kodu. Ja nagu mainitud, siis tõesti neid kangaid saab ju ka hiljem kodus ja majapidamises ära kasutada nii erinevatel aastaaegadel kui erinevates kasutuskohtades, ma saan aru. Ja kõigest on võimalik kõike teha. Samamoodi olete ostnud omale toreda karvase voodikatte. Miks mitte? Sellega nüüd teha üks tore selline talvine lauakatte. Et siia peal on jällegi võimalik kasutada neid samu juba eelpool mainitud igasuguseid õrnu tülkangaid, mis siis loovad sellele kangale sellise piduliku väljanägemise ja asjad kohe nagu muutuvad. Kõik on meil võimalik, katsetage, eksperimenteerida, kindlasti teil on olemas olevaid kangatükke, mõelge, mida sinna saaks juurde lisada ja väga lihtsate vahenditega saab peo meeleolu tuua koju ja ilusat jõuluaega. Kohtumiseni järgmisel laupäeval.